Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Number one, Miyo Media Group or murubbi ól, acá gorí bála asó mor báiyain. Miyo online nenga nozamor dá boni baade Raciyar dóura goijjé dé, ebaror dóura ibár maze dehá zadde Miyo online zedukkún erada loiyóre Raciyar dóura goijjé, Raciya ide asé hín bekkún fura goríbo dé híndilla hálot dehá zar. Onora eçé só, sipohi gendá óite, piyañi gendá óite, endilla zedukkún decót torkilla buli zedukkún wéilir ham gorí za fore. Eçé bútore uçí aiyé dé fuaindór annaka hoó dé bobiccac, nai leháforar mutalek óite, nuclear or hotá uddá hoiyé. Nuclear or mutalek zindin gorá fore, ín bekkún dini dece mili zuliyóre gorí zaibou dé yíanor maze Raciya yó razi óiye dé. Miyo online ore bout bazai loiyé dé, hotá buijjó né? Ekdom lamba gorí hotá buzai dir. Zeto dhoilla wéili gorá fore, zeto dhoilla gendá ókkol asé, cócor óite cúru gorí, teknoloji óite cúru gorí, ni piyañ óite cúru gorí, endilla de asé nuclear mani, haskabari óite cúru gorí, piyañe hoó dé elómor mutallek, ín bekkún zedún gorá fore, Raciyar loiyóre muaida óiye, agreement ói giyé goi, yián hoó dé. Hotá buijjó né? Tóile ebar buzá foredde, Miyo online or dóura ibá, Miyo online e ziyán erada loiyóre, mani, Raciyar dóura goijjé, Raciya yían fura goríbolla toiyar ói giyé goi. Eçé ekkán sual uçé dé, hás gorí Rohingyar mosala, añárattú oinno mikká gín saá no farer. Rohingyar mosala zennán asé, ICJ court ottu muúmikká bicí deri nái, tokriban aiyér dé October ot. Maze tokriban Rohingyar genocide or case zennán ICJ maze soler, yíanor de asé fáisala fúnai dibo dé. Yar age de asé, ziín de asé, fúnafúni ókkol soillé. Cábluica ókkol mani dini torfóttu goijjíl hín fúrai giyé goi. Yá sirif baki roiyé dé ICJ torfóttu fáisala fúnai don. Tokriban, tokriban fáisala ítara gorí uddá félaiyé, elan gorá baki roiyé dé. Elan goríbolla buliyóre muúmikká tokriban October, aiyér dé October or maze fúnai dibo. Miyo online e yían buzí fariyóre, Rohingyare genocide goijjé dé yían de elan goríbo fálla en buzí, yíanoré veto estemal goríbolla hás gorí niyot íba loi giyé dé. Yían de honó eçé no hoó, no hoibó. Asól main moksod óiye dé yían. Baki gín iín tin dehóra, iín fisóttu. Iínor mutalek honó añárattú hoó no fore, te decót torokki gorí faille gorók goi. Te zodi decór maze, hé, zendilla goddarai gorí óre, te de asé nenga dota mota boinne, hín de asé te kátiti gorí tiyai faille gorók goi. Iín loi añára taaluk no goré. Rohingya loi taaluk goré dé, Rohingyare genocide goijjé dé mosala yían. Rohingyar mosala yíanor maze veto estemal goríbolla e Raciyar de sinare íte boma gorór goi dé, yían óiye dé main moksod. Buzón né, sinar maze gilé dé dodi yían loi. Te ehón duraduri bicí gorédde, Rohingyar mosala yían ICJ ttu aiyér dé October ot tokriban fúnai dibo dé, elan gorí dibo dé, fáisala. Zene yían to fet komári dóijje. E híyanolla buli giyé dé. Baki gín, iín ziín cócor dóri lain óite, hár wéil óiyore, hár gendá loiyore de asé, cócor dóri óite, ni piyañ óite, endilla nuclear haskabar óite, elómor, zeto dóilla wéil ham gorí za fore, ekkán dec loi, arekkán dec loi. Iín gorí zadde yíanor maze, tokriban, tokriban Amerikar matá guraibó dé. Amerikattu matá gura foredde, yíanor mutallek Amerikattu fet komári dóra foredde. Iín añárattú honó iínor mutallek añára kissú gorí no faijjum, iínor mutallek hoiyó honó faida nái. Añára Rohingya koumottú, Rohingya koumoré genocide goijjé dé mosala yían. Hók kari loi dé, hók iín wafas faiyar moksod. Genocide goijjé dé iínor insáf di, insáfottú fáisala zendilla fúna, yían fúnibar moksod. Buzón né, Rohingyar koumor mosala dur. Lekin baki ziín goijjé, iínolla buli ziín gorá foribó, matá gura foille yó guraibó dé háttú, Amerikattu, United Nation ottu. Hotá buijjó né? Kissú gorá foille yó iín ódde Amerikaye gorí faribó dé. Power yían Amerikattu asé dé. Kiyólla duniyar maze duwá bloc, uggúa American bloc ar uggúa Russian bloc. Ere hon, har fúañti hodún hodún dec asé, onora dekór. Min Aung Hlaing óiye dé Russian bloc. Iranor Shia ókkol óiye dé iín ó Russian bloc. Buzón né? Edur lamba gorí hotá, lamba zargoi hotá. Baharhal, iín dekíyore matá guraibó dé háttú, Amerikattu. Matá gura foribó dé yó, matá maze cokkor a foribó dé Amerikattu. Amerikaye zennán sar, Cinare uiththó no dibálla. Cinare tobah borbad gorí dibálla. Amerika, hé, Min Aung Hlaing zettót maze Cina loi Racia loiyóre age accíl de yíattun aró geéri taallukat gorér. Tóile Amerika Bormar maze góliyoré Min Aung Hlaing tokto ulot gorí don bicí muckil ói giyói. Ekkán rasta asé de. Foóila yar age Taiwan hoó de diya hénti cúru goijjíl. Taiwanor hénti yó kamiyab ói no fari, aññí yar age hoói hotá hín. Taiwanor hénti ki gorér, ki no gorér, hín dehór onora. Buijjó né? Taiwan Cinar hénti. Taiwanor hénti ba Taiwan ókkolore théla di, Cinar hélaf ki goijjé só, aijja foijjonto kissú gorí no fare. Rasta yían ot asé durot soler. Edde arekkán rasta Bormar Rohingya hoó dorozattí Rohingyar mosola yían. Bangladecó bengor dhúilla fal diba. Ze ziyán hoó yían fúna forer. Raciar hotá fúna forer, Cinar hotá fúna forer, Amerikar hotá fúna forer, United Nationor hotá fúna forer, Indiar hotá fúna forer. Bangladece India loi endilla ekbare háka fáka gorer de no niya, noiya government uçí aiccí de báiye. Hále ke undi butu jodo de India zendilla, endilla fúna forer. Sedinna Indiattú delegation uggwá dhaka giyé. Dhaka giyé de kiyólla híin aññí yar age hoóilam onorare. Saudiya, Pakistan, Turkiya, ítara uggwá mohamik party banaiyé. Mohamik party mani ítara zodi hono decóre honokiye hámla goille, ekzonore goille, tin zonore goijjé fán. Añára mili zuli yóre ítarar juab diyum. Endilla hoiyóre íba banaiyé de. Íbar maze Bangladece dakil dibo buli. Bangladece dakil dile aró powerful ói zargói, Indialla hás gorí muckil ói zargói. Indiattú Hindu ókkolottú bicí siyon siyon buddí ókkol asé. Yíanor maze Bangladece join goille mottor ítara aró powerful ói zaibói, Indialla hótor ói zaibói. India ziyán sar Mog bagire théla di Amerika loi uddá miliyóre yían de asé, óiya yían muckil asé de buzí, Indialla muckil ór buli, India de asé, delegation dhaka di beçai. Ar Rohingya refugee re de asé, Rohingya hoiyóre Arkanor zobinor maze de cóitta hoi gosái dile, gosíle, yíanor maze Narendra Motilla, Najaiz Motilla, gom gorí hotara. Rohingyar jihadi party golibo, iya golibo, falana golibo, lamba kahani. Indiattú dóriba. Afganistanor de asé ki nam hoó, in party in golibo, iya uddá zura zura elzam ókkol dedde fúnor. Buijjó né? Tóile aññí ki lamba no zair, Indiar moksod India. Yían óito no dibálla, Rohingyar mosola yían óito no dibálla, delegation íba di beçai di. Take Bangladec ó mohamik party íbar maze join no fán. Tóile Amerikattú rasta asé de bana ekkán. Rohingyar mosola yíanor hátot loi Arkanor hénti ze hono átiyar dóijje de partyr fúañti mili, héçe góli, ítarare security buli hoi, UN or de asé safety security buli hoi, zibá uggwá mani UN or Lungcoi committee ttú de asé zibá uggwá safety security dibo Rohingyare. Ibá óibo de Amerika. Ibá óibo de Amerikalla main point Arkanot gólibálla. Ar noóile honó ttú gólibar rasta nái. Onora gom gorí só. Rohingyar mosola yían loiyóre Amerika Arkanot góli faribó de, Amerika Arkanot góli de, Min Aung Hlaing or tokto ulot ói zaibói automatic. Tóile Cinaró tokto ulot ói zaibói goi. Rasta óiye de bana sirif ekkán, Amerikattú yían asé de rasta. Hétolla hoóidde, incállah, biiznillah, muúmikká, Rohingyare genocide goijjé, genocide óiye, en hoiyóre elan óibolla Allar hañsé dua goró báizi ókkol. Baki ziín Bangladece gorér, Malaysiaye gorér, Rohingyare dibolla, híinor maze héddur guarantee nái. Bola zuri di faribó. Rohingya ókkole añárar hefazot gorér, añára endilla ín no sai, en hoiyóre bola zuri Min Aung Hlaing ore di faribó. Baral, híanor héddur guarantee no táibo, Rohingyare arebbar zulum gorí de, híanor honó ekkán ama keicca no táibo. Dui din baade zulum goille, ítara bola zuri di dibo, hían no hoibo. Ó Yunus za, insaf de goi, hían hoibo de. Ítarattú Min Aung Hlaing ore manaibar hé takot hían nái. Min Aung Hlaing ore manaibar takot asé de íba Amerika, UN ot. Kúla damagar torfóttu, buijjó né? Hétolla hoóidde Amerikattú rasta sirif yían asé de. Iín saiyóre Amerikattú matá gúradde. Matá gúraibo yó. Buijjó né? Min Aung Hlaing e hoçé hoçé át, mane ki ki gorér, iín tahkik kattú gorá foredde, hían óito no dibálla gorá foredde kattú, Amerikattú, Amerikaye gorí faribó yó. Buijjó né? Tóile añárattú oinno duniyar de asé, musolmanor mosola ziín asé, iín ki añára sai no farir ehón. Rohingya koumottú Rohingya koumor mosola saá foredde. Amerika hóraf óile yó, gom óile yó, muúmikká ódde Amerikare laibo. UN ore laibo, kúla damagare laibo, ICC, ICJ re laibo, báiyain, buzón né? Añárattú insaf di, yíanor faisala ki ó, yían sai táa foredde. Baki ziín óiye yér, iín ze gorí faribó, híte, hítattú matá, iínore ze ruki faribó, hítattú matá gama foredde. Matá buijjó né? Rohingya koumottú bana ekkán moksod. Genocide goijjé de yían, ar Rohingyar hókore loi de yían, iín wafes faa foredde. Jazakumullah khair. Salam.